Dan kad kanpanny pour eleksyon Lasanble Nasyonal ki pou fer byento, SBC i kontinyen avek bann progranm politik an faver bann parti politik e kandida endepandan. Ozordi nou prezant ou progranm an faver bann kandida ki pe debout dan distrik Mont Fleuri ek Perseverance. Tou bann pwennvi ki ganny eksprimen dan tou bann progranm i pwennvi sa parti politik oubyen sa kandida e pa neseserman pwennvi SBC. Premye progranm pour distrik Mont Fleuri pou an faver kandida United Seychelles, Joseph Rodney Bone. Pour en vre Lasanble pour Sesel, en vre Lasanble ki senser e lwayal, vre Lasanble. Mon bann frer e ser zabitan Mont Fleuri, bonswar. Mon apel Rodney Bone, en vre zanfan nou zoli distrik Mont Fleuri. Depi en tre zenn az, mon ganny enspire par mon defen granmanman pour son devouman e langazman dan travay distrik. E se avek bokou lazwa e lafyerte ki mwan ozordi mon'n pran menm langazman. Sa se pour travay pour tou zabitan mon distrik. Msye Bone i en zennonm for, brav, determinen e pare pour li ekoute, diskite ansanm avek son bagaz akademik e entelektyel. I annan kapasite pour li fer byen meyer entervansyon e kontribisyon dan bann deba dan Lasanble Nasyonal pour defann nou drwa e nou bann lentere. Konman en zenn, mon'n reprezant mon distrik dan bokou aktivite kiltirel e sportif. Mon'n menm reprezant bann zenn mon distrik dan Lasanble Lazenes. E ozordi mon kapab dir fyerman ki mon kapab reprezant ou, koz pour ou, debat pour ou e defann ou zentere dan nenport ki forum. Lasanble kot nou'n arive ozordi, nou pa bezwen zis anplisit. Nou bezwen dimoun ki annan lentelizans. Nou bezwen dimoun ki kapab konpran lalwa e pour dir, menm si ou gouvernman ki pe met kestyon, si pa mwan ou bezwen dir. Nou pa kapab annan zis yes men. Lasanble pa sipoze koumsa. Mont Fleuri pa'n ganny eparnyen avek bann fleo sosyal. I vreman kas mon leker vwar zanfan ki mon'n ansennyen, ozordi in pri dan sa serk. Bann manman tousel ki pe vreman lite toulezour avek sa lavi ser pour fer sa de bout zwenn, fer fas avek lapovrete e mank lanplwa. Mon ofer zot mon kouraz e letan. Zis fer mwan konfyans e vot pour mwan. Sertennman pour mwan, mon'n war Rodney devan mwan kot in grandi, en manmay tre, tre, tre disiplin. Mon war Rodney i sa dimoun ki kapab avans Mont Fleuri devan. Mon en zenn avek en bagaz akademik konman en syantis. En louvraz ki pa bokou Seselwa ki pe fer. Me mon'n enfliyans en kantite polisi gouvernman. Mon osi en ansenyan, donk mon kapab ede trouv bann meyer solisyon pour batir en meyer fitir pour nou bann zenn. Mon apel Rahim Denise e mon en zenn ki pe vote pour premye fwa. E mon pran en desizyon dan mon lavi, mon vot pour Rodney Bone. Akoz, i zis ki sa ki ti la, ankor la, krwar 5 an, pa'n fer preski nanryen pour nou distrik. E mwan, mon ti a fodre nou fini ganny enn ki kapab fer en bon keksoz pour mon distrik. So, annou fer li, nou donn Rodney Bone nou vot. Mon konnen Rodney, i en zenn profesyonnel Mont Fleuri. Mon konnen en pe son parkour. I en zenn ki'n partisip dan spor, presizeman foutbol Mont Fleuri. Mon rapel tre byen, i ti dan ladans, keksoz tradisyonnel konman nou pa pe war dan Mont Fleuri. E rezon pli prensipal, se ki sa ladministrasyon ozordi pa'n travay pour bann dimoun ordiner, Mont Fleuri e dan Sesel. E mon pe demann bann sportman, bann dimoun ki'n ganny kit deryer ek sa ladministrasyon, donn Rodney sa vot, akoz nou konn tre byen US se sa sel opsyon pour Sesel e Rodney sa sel opsyon pour Mont Fleuri. Parey zot, mon senserman kontan mon pei e mon anvi war sa ki meyer pour mon distrik. Vot pour en reprezantan ki responsab e ki pare pour met son distrik ek son zabitan premye. Vot pour en MNA ki pa pou reste trankil ler bann size ki afekte ou e annan lenpak lo ou lavi i pas devan Lasanble. Akoz Rodney i en zenn, in partisip dan en kantite keksoz dan nou distrik, savedir i kapab al dan kiltir, i vin en pe lo laplenn, i vin dan legliz, i entegre byen avek bann dimoun dan distrik. Mon apel Festus Cardin, sorti dan distrik Mont Fleuri. Mon ti en aktivis LDS. Ozordi mon deside pour mon vot pour US, akoz mon santi ki nou MNA LDS pa'n fer nanryen pour nou. Annou elev nivo reprezantasyon Mont Fleuri dan Lasanble Nasyonal. Vot Rodney Bond! Vot Dokter Patrick Herminie! Fer sa bon swa. Vot pour en dimoun ki kapab challenge son gouvernman. Vot pour mwan, Rodney Bond. Ki Bondye i beni nou zoli distrik. Mersi. Le 27 Septanm, vot pour bann kandida United Seychelles pour en vre Lasanble pour Sesel. Mersi. Nou le en vre Lasanble pour Sesel, en vre Lasanble ki senser e lwayal. Vre Lasanble. Ou ti pe swiv progranm an faver kandida US, Joseph Rodney Bond. Aprezan, se progranm an faver kandida LDS, Michel Michael Roucou. Fer Sesel pli for, fer Sesel pli zoli, met tou nou zefor, fer Sesel pli for, pli zoli. Mon apel Samsi Caprin, mon zabitan Mont Fleuri. Mon'n reste Mont Fleuri pour plis ki 40 an, 40 lannen. Me mon ti en aktivis SPUP, SPPF, gran aktivis. Me pour sa dernyen 5 an, Mont Fleuri in bouze. En kantite devlopman in bouze dan Mont Fleuri pour sa dernyen 5 an. Zabitan Mont Fleuri, annou get byen, annou donn nou vot sa zonm ki apel Michel Roucou dan Mont Fleuri. I a kontinyen son travay dan Mont Fleuri. Napa en zonm parey Michel Roucou. Annou kit li lanmenm, no turning back. Lo semen pozitivite avek LDS. Zabitan Mont Fleuri, mon prezant mwan ankor en fwa pour mon kontinyen sa travay ki'n konmanse. Laprev i la, parey zot war, kot nou distrik in ariv lo en lot nivo. Nou annan bokou proze semen, parking dan bann soudistrik, e osi lagrandisman semen lo semen Mont Fleuri, lekol, bann travay ki'n ganny fer pour fer sir pour amelyor lenfrastriktir, e osi travay dan bann pti proze dan kominote, parey nou war. Mon konnen pour dir i annan bokou ankor pour fer, e mon konnen pour dir avek sa lenerzi, sa kouraz ek sipor ki zot donn mwan, nou pou fer bokou plis ankor. Lo kote sport, nou annan en plan pour nou kontinyen agrandi nou bann fasilite sport, fer li vin en pti pe pli meyer. Lo kote lozman, nou war pour dir lo kote Corgat Estate, redevlopman lakaz i kontinyen pour nou kapab asiste nou bann dimoun. Avek zot sipor dan mon kote, i annan bokou travay ki nou'n kapab akonpli. E sa 5 an ankor ki pe vini, mon konnen pour dir nou pou akonpli bokou plis. Mon konnen pour dir zabitan lo Lil Osef i kontan ler nou monte nou vizit zot. Zot osi zot pa'n ganny oubliye e nou fer sir ki nou kontinyen sa travay ansanm. Partou dan Forêt Noire, dan Roson, dan Corgat Estate, dan Hermitage, nou annan bokou bann pti proze ki'n ganny akonpli avek diferan lazans. Zot in war dan Lasanble sa dernyen 5 an kot mon'n partisipe konman en nouvo MNA. Mon'n anmenn bokou kestyon lo nivo nou distrik, partisip dan bokou mosyon li menm li. Bann bills ki ganny anmennen, zot in war ki pour dir mon pa'n reste labous fermen, lebra krwaze. Mon'n partisipe konman en nouvo manm. E mon konnen pour dir avek sa abilite ki mon annan, ek leksperyans ki mon pe gannyen, kot mon pe aprann bokou nouvo keksoz, nou pou kontinyen sa travay. Mon apel Bernadette Lespoir, mon pe koz on behalf ki Michel in la pour tou moman ki nou bezwen li, pare pour li ed nou, dan sirkonstans, kanmenm kot i pa kapab, i dir ou i ava vini, e demen tanto, i vini, i asiste ou, ou tap son laport, i pare pour ouver pour ou. Mon demann tou zabitan Mont Fleuri pour vot pour Michel, donn li sa sipor pour li fer pli byen pour nou, i kapab fer pli byen ankor. E pa les tonbe, e nou pou kit li lanmenm. Zafer semen, bon pti pe lannen nou pe diskit zafer semen, bon pti pe lannen. Kan nou'n sey koz ek bann la avan, personn pa'n tann sa bann zafer. La, lo dernyen ler, Msye Roucou in vin la Mont Fleuri, mon krwar mon piti ti apros li. E apre zis keksoz in ariv koumsa, vin rod laprouvasyon pour mwan, pour fer, pour aranze, Msye Roucou sanpyon. La, mon war sa dimoun ki ou kapab koz avek, diskit avek, ler ou bezwen li, nenport ler i vini. Met li ankor en kou. Nou a gete ki i kapab fer ankor. Mon apel Claude Didot, mon reste Mont Fleuri. Mon vot pour Michel Roucou, akoz i travay byen, fodre ki nou kit li lanmenm. Mon apel Angélique Marie, isi mon papa Roland Marie, en zabitan Roson pour plizyer lannen. Michel Roucou pe fer bon travay, nou pou kit li lanmenm. No turning back, kit li lanmenm. Mon apel Jeffrey Larry, koni konman Rono. Well, mon zabitan Mont Fleuri. E mwan, mon krwar konmsi nou bezwen kit Michel Roucou lanmenm. Bon. Yes, Cyrus. I atak rasta. Normal. Be kouvertir 2025. 2025, nou pou kit Michel Roucou la menm. LDS Sesel. LDS Sesel. Pa zoubliy nou. Pa zoubliy nou. Mont Fleuri, nou en pti kominote ki travayan. Nou'n war tou dernyerman bokou progre ki nou'n fer. Laprev i la. Mon konnen pour dir i annan bokou travay ankor pour nou fer. E mon konnen pour dir avek zot sipor, dan mon kote, nou pou al bokou pli lwen ankor. Mont Fleuri parey en bizou dan nou Sesel. E mon konnen pour dir avek zot, mon zabitan, vini, koste ansanm pour nou kapab mont lo sa semen progre. Fer Sesel pli for, fer Sesel pli zoli, met tou nou zefor, fer Sesel pli for, pli zoli. Sa ti en progranm an faver kandida LDS Michel Michael Roucou ki pe debout pour distrik Mont Fleuri. Aprezan, progranm pour an faver Manuel Nicael Alcindor ki sorti dan SUM. SUM, Seychelles United Movement. Annou leve, annou debout, nou pei bezwen nouvo lavwa. Zot in fer ase lamizer koze, me nou, nou dir makoki kapab rod solisyon. Nou bann zenn, nou anvi sanzman, nou anvi en lavenir ki briye parey soley bomaten. Sesel nou'n pare, nou pou met Mako dan State House san regre. Ser zabitan Mont Fleuri, mon apel Manuel Alcindor, mon pe reprezant SUM, e mon pe stand pour sa prosen eleksyon konman zot MNA, e vin zot lavwa pour sa prosen eleksyon ahead that is coming. So, mon pe enplor zot pour donn mwan sa sipor, konman en zenn motive, pare pour ekout zot e anmenn zot problenm pli devan. Based on mon bann door to door, bann zabitan Mont Fleuri in akeyir mwan very positively. Zot in war ki pour dir Mont Fleuri i bezwen en zenn motive, pare pour move forward e pa bezwen dwell on the past. So, mon remersi zot pour donn mwan sa konfyans e sa vot pour stand pour zot pour sa prosen eleksyon konman zot MNA. Zabitan Mont Fleuri, vot Manuel, vot Sam. Ser zabitan, pandan sa 5 an, zot in elekte zot MNA ki sipoze fer en diferans dan zot lavi. Avek lemonn ki pe evolye, pri lavi in vin pli difisil to make ends meet. So, from my door to door, bann dimoun eksplik mwan, honestly, e mon'n ekout zot avek imilite. So, mwan, mon plan se vin zot lavwa dan sa prosen eleksyon e anmenn devan bann lespri konstriktif avek inovatif with an open mind. Pare pour ekout zot avek en leker kler. Zabitan Mont Fleuri, donn Manuel nou sipor. Kandida SUM. En lot pwen mon ti a kontan adrese, se nou ledikasyon. Parey nou konnen, Mont Fleuri i annan en zoli lekol, me bann teacher ki mon'n koz avek, zot pe fer mon konnen ki i mank lekipman e bann paran pe struggle to make ends meet pour anvoy zot zanfan lekol. So, anba en rezim SUM, nou annan en tim solid, zot fer mwan sa konfyans, pour travay pour zot, e met zot lide ek zot lavwa devan pour en meyer Mont Fleuri, en meyer ledikasyon. Ser zabitan Corgat Estate, dan mon bann enteraksyon avek zot, zot in fer kler ki sa sitiasyon drog in vin pli grav. Nou war nou bann zenn ki annan motivasyon avek forward thinking in tonm plizanpli dan mal. So, anba sa administrasyon LDS e sa nouvo kandida ki zot in swazir, in fail zot. Si zot elekte mwan konman zot MNA, anba en gouvernman SUM, nou annan en plan konpreansiv pour ed zot sorti dan sa sitiasyon e prospere dan lavi toulezour. Lazenes Mont Fleuri, i kler ki Michel Roucou in fail zot. Avek dekoneksyon avek son zabitan, i kler ki napa okenn aktivite, nou laplenn i vid, e napa okenn koneksyon anver nou bann dimoun. Si zot donn mwan sa sipor, mon pou travay avek distrik e ansanm avek zot pour move forward e a more livelihood of Mont Fleuri. So, donn mwan sa sipor. Alor, elekte mwan, ki mon a travay pour zot avek lotorite distrik pour anmenn bann lespri inovativ e sport ki ava tir zot dan sa bann enfliyans e sitiasyon negativ. Zabitan Mont Fleuri, annou vot pour en zenn, annou vot pour Manuel. Ser zabitan Mont Fleuri, in plis ki ler pour met en well-educated zenn avek en lespri forward thinking. Avek zot sipor, mon pare pour travay pour zot e anmenn zot lavwa pli devan, ki nou ava annan en Mont Fleuri pli prospere, avek linite e lazwa de viv. Mon enplor zot pour donn nou sa sipor e siport mwan pour sa prosen eleksyon konman zot MNA. Vot SUM, vot Manuel Alcindor pour Mont Fleuri. SUM, Seychelles United Movement. Annou leve, annou debout, nou pei bezwen nouvo lavwa. Zot in fer ase lamizer koze, me nou, nou dir mako ki kapab rod solisyon. Nou bann zenn, nou anvi sanzman, nou anvi en lavenir ki briye parey soley bomaten. Sesel nou'n pare, nou pou met mako dan State House san regre. Sa ti progranm kandida SUM pour Mont Fleuri, Manuel Michael Alcindor. Ou ti pe swiv en seri progranm an faver bann kandida ki pe debout pour eleksyon Lasanble Nasyonal pour distrik Mont Fleuri. Tou pwennvi ki'n ganny eksprimen dan sa bann progranm i pwennvi sa parti politik oubyen sa kandida e pa neseserman pwennvi SBC. Prosen progranm i an faver bann kandida ki pe debout pour distrik Perseverance. Tou bann pwennvi ki pou ganny eksprimen dan sa bann progranm i pwennvi sa parti politik oubyen sa kandida li menm, e pa neseserman lopinyon SBC. Premye progranm Perseverance pou sorti kot kandida SPNM, Estaniela Sharon Sinon. Pouvwar dan ou lanmen, se sa nou tann, nou nan kritye byen. Avek SPNM, Sesel pou al byen lwen. Zabitan Perseverance, i fer mwan en gran plezir konman lider SPNM pour prezant zot kandida Sharon Sinon. Sharon Sinon i en manman trwa zanfan e in en ansenyan pandan 14 an. Sharon i annan en pasyon pour dimoun e lentere son bann zabitan. I en fanm for, en fanm kozer, ki pa per pour reprezant lezot. Si ou demann mwan, mon pa krwar i annan pli bon kandida pour Perseverance apard Sharon Sinon. Se pour sa rezon mon pe dir ou, vot Sharon Sinon, vot SPNM, met en tik dan kare nimero 3. Pouvwar dan ou lanmen, se sa nou tann, nou nan kritye byen. Avek SPNM, Sesel pou al byen lwen. Ser ek frer zabitan Perseverance, i en gran loner pour adres zot ozordi konman en kandida SPNM. Mon apel Sharon Sinon e osi en zabitan Perseverance. Mon en ansyen travayer minister pour 20 an dan Minister Ledikasyon konman en sekreter e en edikater. Tou sa ki konn mwan dan sa profesyon, zot konn mwan konman en lavwa bann ansenyan e menm pour bann zanfan. Zot osi konn mwan konman en dimoun ki kontan defann drwa lezot. Ozordi mon pe debout konman en kandida pour MNA dan Lasanble pour koz pour nou distrik e drwa Seselwa e fer sir ki ganny met an plas avek zot sipor. Pouvwar dan ou lanmen, se sa nou tann, nou nan kritye byen. Avek SPNM, Sesel pou al byen lwen. Par egzanp, nou pou zwenn regilyerman dan distrik pour ekout zot konsern e bann pwen pertinan. E sa se pour fer marse lalimyer dan Perseverance kot in aret marse pour en bon pe lannen, pour ede lo kote en laplenn pour spor ek rekreasyonnel. Nou pou osi travay avek PMC pour ki PMC i kapab vann bann bout later anba avek bann dimoun ki reste dan flat, ki personn pa vini pour disturb zot lape, ni pour vin bwar anba zot, preski zot lavarang, ni pour antre dan zot lakaz pour vol nanryen, ki zot a kapab bar zot landrwa parey en dimoun i sipoze bare ler i annan son prop landrwa. Pouvwar dan ou lanmen, se sa nou tann, nou nan kritye byen. Avek SPNM, Sesel pou al byen lwen. Nou osi pou ede osi dan Perseverance lo kote vyolans domestik, ki ava annan lape e larmoni. Osi pou ede lo kote en laplenn pour spor rekreasyonnel. Pou ede osi konsernan renovasyon bann serten lozman e ki zot bout anba osi i vin pour zot. Pou ede met cottage industry as pti biznes pour zabitan kapab ganny en debousman dan zot fanmir. E dan Perseverance osi, nou pe rod fason osi ki Perseverance i vin en landrwa ki safe kont voler e vyolans. Pour ki nou kapab trouv en solisyon pour kapab deal avek bann problenm sosyal dan nou kominote. Nou osi met an plas en solisyon pour ed bann zenn ki'n fini lekol pour ganny en lanplwa, ensi ki lezot adilt ki pe struggle pour ganny en lanplwa, me ki pa pe gannyen. E nou osi pe rod fason, mwan konman en MNA, pour ede anmas zanfan lo semen apre 6 er ansanm avek le dimoun konsernen. Zabitan, osi finalman, mon pe rod fason pour ede ki nou dan Perseverance nou viv an pe, dan linite, dan larmoni avek le tou zabitan. Vot pour mwan, Sharon Sinan, vot pour SPNM. Pouvwar dan ou lanmen, Sesel nou tann ou nou kritye byen. Avek SPNM, Sesel pou al byen lwen. Remet pouvwar dan ou lanmen. Ou ti pe swiv progranm an faver kandida SPNM, Est Taniela, Sharon Sinan. Progranm pou aprezan sorti kot kandida Laliberte, Aaron Marc Bonlam. Ser, frer, zabitan Perseverance, i en gran loner e plezir pour ozordi pour debout devan zot, pour mwan vin met mon kandidatir pour sa prosen kandida Lasanble Nasyonal 2025. Parey zot konn mwan, mon apel Aaron Bonlam, mon DA pour Perseverance pour 4 an, e osi mon en zenn ki'n ganny sans al etidye al Lanmerik pour politik. Savedir, ozordi devan zot, i pa zis en kandida, i en zenn avek bokou leksperyans, bokou konesans e bokou bagaz dan politik. Me par kont, nou osi nou bezwen realize, Perseverance i annan bokou keksoz ki pe afekte nou zabitan e menm nou kominote ki nou bezwen adrese, e sa bann keksoz i vreman serye. E ler nou pe vin dan Lasanble, nou napa zis laspe nasyonal, me osi nou annan laspe distrik, kot nou bezwen adrese e nou bezwen konsilte nou zabitan pour nou kapab bouz devan. Me mwan, Aaron, mon pa pe vin zis koze, mon pe vin fer aksyon. E sa aksyon ki mon pou pran, i vin avek en plan daksyon. Savedir, premye, mon anvi koz ek zot lo lekonomi. Ozordi nou pe fer fas avek bokou fakter ki pe afekte nou. Me keksoz ki nou pa pe ganny trouve, se ki nou bann dimoun dan politik, ki dan Lasanble Nasyonal, pe vin defann nou zabitan kot keksoz pe al mal. Nou anvi fer li kot tou dimoun i benefisye. E sa i vedir saler pour tou dimoun dan domenn piblik ou menm prive. Nou bezwen revize, nou bezwen asize, konsilte e rod en fason pour nou kontribye, pour nou fer sir ki nou cleaner, nou nurse, nou dokter, nou bann teachers, tousala i ganny en saler ki zot devret, ki zot merite. Dezyenm fakter ki ozordi pe afekte nou zabitan, lenfrastriktir e menm lakaz. Me selman later i pa en gran issue, akoz nou konnen later ozordi napa bokou dan Perseverance pour fer devlopman. Me keksoz ki nou pe fer fas avek, bann zabitan pe konplent tro bokou ki sa bann lakaz ki zot pe gannyen, i ankor en ta defayans, en ta problenm. Me en lot problenm ankor, mon bann frer ek ser, sa lalimyer dan Perseverance. Depi ler mon DA sa problenm i la, la mon'n retournen, i ankor la sa problenm. Me sa problenm ti'n devret fini rezoud, nou ti'n dir nou pou met solar panel pour rezoud tou sa problenm e nou anmenn sekirite pour tou nou zabitan dan tou sa bann lakaz. Trwazyenm pwen, se ki nou bezwen get laspe nou lazenes ek fleo sosyal ki pe afekte nou kominote ozordi. Ozordi, parey nou konnen, i annan bokou zenn ki dan lenfliyans drog, lalkol, me osi i annan bokou teenage pregnancy ki pe monte dan nou distrik. Me par kont, nou pa pe vwar bann fason pour ede minimiz or redwir konpletman sa bann issue. Me mwan, mon plan daksyon, se ki, for once and for all, nou bezwen annan en laz konsantman, kote e ki laz bann zenn pou al pran contraceptive. Me lo laspe drog, nou pou bezwen fer sir ki en fwa pour tou, nou bezwen rode si nou pou kapab reentrodwir ANB, kot i en lazans endepandan ki kapab vini vin fer travay konkret ek senserite pour vin elimin sa fleo drog ki pe afekte nou zenn. Me osi, nou bezwen gete bann zenn ki pe marse vagabon lo semen. Nou bezwen ed sa bann single parents, both i annan manman ek papa, kot zot pe struggle, nou bezwen fer sir zot osi zot ganny en sipor pour zot kapab bouz devan. E sa, se bann konsiltasyon ki nou pou fer avek bann minis konsernen, pour nou rode ki mannyer nou kapab ed zot e fer zot bouz devan. me osi bann dimoun ki ganny lenvalidite, bann carers, bann dimoun ki pe struggle, ou pa pe ganny carers, tousala, lalis i long, nou pou bezwen rod en fason pour rezourd sa bann problenm. Katriyenm pwen, se nou lasante. Ozordi, Perseverance, mon krwar in ler pour nou donn nou distrik en klinik oubyen en lopital pour nou zabitan. Mon dernyen pwen, se dan ledikasyon. Nou bezwen osi analize ki ozordi sistenm ledikasyon i annan bokou defayans. Nou war keksoz i ankor lo slow, me mwan mon pe vini pour nou vin gete kote nou kapab bouz devan e ki mannyer nou kapab fer ki nou sistenm ledikasyon i vin alaoter e ki mon bann zenn Perseverance i ganny sa pli bon ledikasyon ki mon konnen ozordi zot pe sey zot mye, tou bann ansenyan, kanmenm bann defayans ki zot osi zot pe fer fas avek. So nou tou nou bezwen travay ansanm, nou tou nou bezwen met zepol ek kanmarad pour nou fer nou pei bouz devan. E lo sa not, mon a dir zot Sanmdi le 27 Septanm, desann, fer zot drwa, vot pour Aaron Marc Bonnelame, sa ex-DA ki ozordi anvi vin MNA, mon konnen, mon garanti, e mon konnen mon annan sa bagaz pour anmenn zot pli lwen. Donn mwan sa vot. Mersi. Sa ti progranm an faver kandida Laliberte, Aaron Marc Bonnelame. Se kandida US aprezan, Kenneth Nelson Athanase, ki pou prezant son progranm. Pour le Lasanble pour Sesel, en vre Lasanble ki senser e lwayal. Vre Lasanble. Ser, frer, zabitan Ile Perseverance, bonswar. Mon apel Kenneth Athanase. E parey zot, mon en zabitan fyer nou zoli distrik Zil Perseverance. Nou distrik ti ganny konsevwar konman en model distrik modern, kot bann zabitan sorti dan diferan distrik ti ganny akomode pour viv ansanm dan en kominote armonize. Konman enn bann premye group zabitan nou zoli distrik, mon'n temwanny son devlopman e mon'n ganny sans zwenn avek bokou bann zabitan. Mon apel Mariam Cecile. Pandan sa dernyen 5 an, nou'n war ki bokou keksoz ki ti kapab ganny fer dan Perseverance pa'n ganny fer. Nou war zanfan ki eparpiye partou, nou war bann manman tousel ki struggle toulezour, ou zwenn zot, zot pe rakont zot soufrans. Dan mon parkour dan distrik, mon'n koz avek bokou zot. Nou'n partaz nou moman lazwa e osi bann moman douloure. Bokou in konfye dan mwan zot santiman lo difikilte ki nou bann zabitan pe fer fas avek, sirtou pandan sa dernyen 5 an. Zot in perdi lespwar dan fo promes. Bokou ti ganny dir, me nanryen pa'n ganny delivre. Ki nou vwar ozordi? Bann defi ki LDS ti dir pou aranze i ankor la, e menm pli pir ki avan. Bokou sa bann mankman i ankor evidan, tel ki problenm lenfrastriktir, retar dan devlopman, progranm ek servis pour anmenn plis lanplwa ek byennet sosyal. To mank lanplwa parmi lazenes Perseverance i enn ki alarman e to kriminalite pe ogmante. I en outgoing person, ou war li friendly. So mon dir, why not nou donn li sa sans? Akoz i en dimoun Perseverance, i reste en zabitan Perseverance. I pou la, i konn laspirasyon bann dimoun Perseverance, i konn soufrans dimoun Perseverance, i fofile avek tou dimoun. Zabitan Ile Perseverance, mon Kenneth Athanase, mon vin devan zot konman en zanfan ki viv dan sa kominote. Savedir enn ki pe viv sa menm defi ki zot pe viv toulezour. Mon ofer zot mon kouraz e determinasyon pour travay pour zot e pour lavansman nou zoli distrik. Ansanm nou kapab retourn lazwa de viv dan Perseverance e fer li vin sa distrik model e modern kot nou bann kominote i viv dan larmoni e lanmour. Mon apel Nigel Labrosse. Bokou dimoun i konn mwan konman en gran siporter Parti Seselwa, ziska la in vin LDS. Mon deside sa lannen donn Msye Athanase ki pou vin nou MNA Perseverance avek Dokter Patrick Herminie ki mon ti a kontan i vin nou Prezidan Sesel. Mon desizyon pour fer sa se akoz letan nou ti vot pour LDS, tou sa bann promes ki zot ti donn nou, be mon krwar zot ti'n met nou dan en matrix pour montre, pour fer nou krwar lizour pour aswar. Be mwan, pour mwan, mon lizye in ouver, e mon konnen bokou Seselwa osi lizye in ouver, ki nou pa pou aksepte sa. Mon apel Ian Labrosse, mon ti LDS, la mon war pour dir pa fer sans pour kontinyen reste dan LDS. Mon pe dir zot pour dir ki in ler pour annan en sanzman. Mon santi mwan menm, sa Msye Kenneth Athanase, mon war li pe fer which is ki vreman best, i annan konpasyon pour nou, pour zenn, i la pour nou nenport ki fason, ou call li, i donn nou sipor. Mon apel Ray Michel Nibouet. Mon pe dir zot pour donn sa sipor Kenneth Athanase. Apre mwan, mon ti en dimoun parmi ki ti dan lagrenn sanzman. Sa ki nou pe war ozordi, i pa li sanzman. Mon pe dir zot, vot pour Dokter Patrick Herminie, vot pour Athanase, dan Perseverance. Mersi. Mon apel Ricky Steve Jani. Mon ti en gran aktivis LDS. Mon ti le sanzman. Be ozordi mon pe trouve pour dir sa sanzman ki nou ti le pa li. Mon pe demann zot zabitan Perseverance, annou rod sa vre sanzman. Sa enn ki nou krwar i kapab ed nou zanfan demen. Fer mwan sa konfyans e donn mwan zot sipor. Met en zanfan lakour dan Lasanble Nasyonal pour persevere ansanm avek zot pour en meyer lavenir pour tou zabitan Zil Perseverance. Vot Kenneth Athanase, vot United Seychelles, ki Bondye beni nou. Mersi. Le 27 Septanm, vot pour bann kandida United Seychelles pour en vre Lasanble pour Sesel. Mersi. Nou le en vre Lasanble pour Sesel, en vre Lasanble ki senser e lwayal. Vre Lasanble. Sa ti progranm an faver kandida US, Kenneth Nelson Athanase. Aprezan, progranm pour an faver Cassia Lucia Maria Thomas, kandida LNS. Lalyans Nouvo Sesel, en parti ki pou get malere. Bonswar tou zabitan Ile Perseverance. Parey zot konnen, mon apel Maria Thomas e mon ki pe debout pour reprezant distrik anba parti Lalyans Nouvo Sesel. Pour sa ki pa konn mwan, mon en madanm senp ki kontan ede. Dan tou mon aktivite ou louvraz ki mon'n fer, in en fason ou en lot pe rann servis lezot dimoun oubyen pe fer zot lavi pli fasil. Lavi kominoter pa nouvo pour mwan. Depi tre zenn, mon'n angaze dan aktivite distrik. Ti en loner pour mwan pour mon form DA, akoz sa in donn mwan plis loportinite pour ed lezot lo en lot nivo. Se pour sa rezon ki mon annan sa dezir pour reprezant mon distrik e elev li lo en lot nivo ki nou zabitan nou merite. Si devlopman dan Perse mon pe dir ankor, annou vot pour Maria. La mon'n met mon konfyans, mon pa pou dir ankor, annou vot pour Maria. Si devlopman dan Perse mon pe dir ankor, annou vot pour Maria. Plis onekte, plis pozitivite. Mon en figir familye ki parey zot, bokou zot in war, dan mon door to door mon'n pase, mon'n vwar zot tou, e mon'n ekout zot tou. E la prezan, mon pe vin la devan zot pour mon demann zot sa sipor pour nou kapab fer bouze nou zil Perseverance. Pour sa dernyen 5 an, zot in war ki mannyer Ile Perseverance in ale. Zot in war kwa ki'n ganny fer pour nou zil. Zot in war kwa ki pa ankor ganny fer, e menm sa ki ti kapab fer, me ki pa'n fer. Lalyans Nouvo Sesel, en parti ki pou get malere. La kot mon pe debout, parey zot trouve, i en landrwa kot manrmay i zwe. Me selman konsern ki nou pe gannyen bor isi la, se ki sa landrwa i ganny servi pa neseserman pour zis manrmay, bann pti manrmay, me i ganny servi konman en sex ground e osi konman en drug ground. Mwan, pour mwan, sa i pa tolerab. Mwan, ler mon vini, i dan mon plan pour mon regard sa enn playground e osi lezot playground ki annan dan Ile Perseverance e donn en bon valer pour manrmay, donn zot sa sekirite pour zot kapab enjoy playground. Lalyans Nouvo Sesel, en parti ki pou get malere. Isi, parey zot pe vwar, i sa landrwa ki bann peser, bann dimoun ki lapes, zot sipoze pe pran zot pwason la devan pour al met anler kot bazar. La nou war kondisyon ki mannyer i ete. Isi, i sa landrwa ki menm in ganny mansyonnen dan public meeting ki Prezidan ti fer pour Ile Perseverance, e nou ti tande par Minis Ramgasamy ki la i en landrwa ki sipoze ganny aranze, maintain, pour bann pti biznes lokal isi dan Ile Perseverance kapab servi. I annan sis unit, me ziska prezan, nanryen pa ankor ganny fer. Konman en MNA, i annan en constituency allowance ki tou MNAs i gannyen pour li kapab fer travay, fer bouze son distrik. Eski ou trouve ki ou MNA in fer le neseser, in pran sa allowance ki gannyen, in met dan distrik pour bouze? Mwan, Maria Thomas, ler mon pran lofis, sa i enn, i parmi bann premye keksoz ki mon pou fer pour nou kapab fer keksoz mars byen dan latransparans. En komite, en kont pou ganny ouver, e sa allowance ki al pour distrik, i pou al pour distrik. Lalyans Nouvo Sesel, en parti ki pou get malere. Pour ou sa dimoun ki ler mon'n pase pandan door to door, ou sa vye madanm ki'n koz avek mwan, ki'n dir mwan ki pou dir ou fatige asize, ou zenou i fer mal, degre ou pe asize, akoz napa nanryen pour ou fer konman nou vye dimoun. Mon'n mazin ou e mon pou vin travay pour ou. Pour ou sa enn, sa zenn ki'n dir mwan ki ou ganny plase dan en work attachment lekol, me ou ganny dir zis netwaye. Mon'n tann ou, e ou osi, mon pe vin regard, mon pe vin travay pour ou. Mwan, mon anvi fer zot konpran ki nou bezwen annan sa bon kandida ki nou pe war ki pe pase dan nou distrik toulezour. I en fanm, i annan en ta determinasyon, ta lenerzi, i annan en ta kouraz. Nou bezwen donn li konfyans ki i pou la pour nou. E nou'n deza war ki mannyer i pe fer dan Perseverance. Annou donn li sa kouraz, parski i en fanm ki annan en ta motivasyon dan li. Annou vot pour Maria. Maria in pare pour li travay pour sa distrik. Met mon konfyans, mon pa pou dir ankor. Annou vot pour Maria. Isi devlopman dan Perse, mon pe dir ankor. Annou vot pour Maria. Alor, mon pe demann tou zabitan Ile Perseverance pour fer mwan sa konfyans, vot pour en dimoun ki anvi travay, vot pour en dimoun ki reste la dan distrik, ki reste avek ou, ki konnen kwa ki ou pas ladan, kwa ki war, ki bann sitiasyon e ki bann sizesyon ou annan pour nou fer Ile Perseverance bouze. Lo papye vote, zis tik tou anba obor non Maria Thomas e nou fer Ile Perseverance bouze. Vot Maria Thomas pour Ile Perseverance. Tik anba, tik tou anba pour Lasanble. Lalyans Nouvo Sesel, en parti ki pou get malere. Sete progranm an faver Cassia Lucia Maria Thomas, kandida LNS pour Perseverance. Aprezan, kandida ki pou prezant son progranm se Deshila Andrine Bastienne, kandida LDS. Fer Sesel pli for, fer Sesel pli zoli, met tou nou zefor, fer Sesel pli for, pli zoli. Ser e frer zabitan Perseverance, mon apel Jeanette Pointe. Mon tre fyer ozordi pour prezant zot meyer kandida pour Lasanble Nasyonal, se pa lot ki Madanm Deshila Bastienne. Deshila i en fanm eksperyanse e solid ki'n debout pour tou son zabitan pandan sa dernyen 5 an. In lager lebra kase pour son distrik, pour fer sir ki son distrik i bouze e devlope. Parey moto nou distrik i dir, inifye dan lafyerte, annou inifye dan lafyerte e ansanm, le 27 Septanm, vot Deshila Bastienne pour nou MNA, vot Wavel Ramkalawan pour nou Prezidan, vot LDS, no turning back, kit li lanmenm. Lo semen pozitivite avek LDS. Zabitan Ile Perseverance, 5 an pase, letan mon ti pas devan zot laport, mon ti demann zot zot vot pour mon kapab vin zot lavwa dan Lasanble Nasyonal. Laprev se ki nou annan nou 13 minister e mon ti kapab anmenn 11 minister pour vin reponn kestyon ki ti annan pour fer avek Ile Perseverance. Ozordi, mon annan bokou keksoz pour mon met devan zot, pour montre zot ki mannyer mon'n travay pour zot dan Lasanble Nasyonal. Diferan minister in fer bokou travay dan Ile Perseverance dapre kestyon ki mon ti demande dan Lasanble Nasyonal. Ozordi, nou'n war nou 16 unit ek nou 24 unit lakaz ki'n ganny fer, apre ki mon'n pouse pour ki Minister Lakaz i anmenn plis lakaz afordab pour ed zabitan Perseverance. Mon ti osi promet pour anmenn fasilite pour nou bann zenn. Akoz letan mon ti antre dan Perseverance, nou ti annan nou zis en court ki ti'n ganny abandonnen anba lalyann anvayisan. E mon ti travay pour mon upgrade sa court, pour refer li vin en court konvenab e konfortab pour zot. Mon apel Irene Clotilde, mon zabitan Perseverance. Mon konman en zenn, mon vwar ki Madanm Deshila Bastienne in fer bokou pour nou distrik. Premyerman, in donn nou nou laplenn beach soccer, e osi nou basketball court ki ti'n abandonnen, e osi nou pou war nou byento, nou pou ganny nou gym, ki tou zenn i pou kapab zwenn, kapab fer zot aktivite, e osi bann dimoun ki kontan fer legzersis pou benefisye. E mon demann tou zenn pou ralye deryer li, pou donn li sa vot. E mon demann zot pou vot pou Delshilla Bastienne, vot pou LDS, kit li lanmenm, no turning back. Isi Miss June Mote, Perseverance Market Association. Ki mon ti annan pou dir lo nou MNA, se ki Madanm Delshilla in la, mon ti laba ater obor semen, e ozordi nou annan nou bazar, nou zoli bazar, ki nou tou nou pe benefisye, ki lakominote pe benefisye. In ed mwan osi pou fer en konser kot mon garson in al trete deor. So, mon dir tou dimoun, donn sa sipor Delshilla Bastienne. Le 27, anvoy le 27. Ser zabitan Perseverance, mon apel Sharon Kilendo e mon zabitan Perseverance. Zot in dir ki napa devlopman e lakaz ki'n ganny fer dan Perseverance. Mwan, mon pou montre zot bann legzanp e laprev ki lakaz in ganny fer dan Perseverance. Parey nou pou gete e nou pou war, nou annan sa blok 16 unit ki'n ganny fer e ozordi i pe deservi bann zabitan Cascade, parey nou konnen pa maler le 7 Desanm 2023. Nou annan sa proze 24 unit osi in ganny fer pour Perseverance. Plis ki 175 zabitan Perseverance ozordi, zot kapab dir ki zot lakaz in ganny en nouvo twa. Alors, ser, frer, zabitan Perseverance, mwan mon pou dir zot, donn nou MNA Bastienne en vot pour li kontinyen fer sa travay ki'n konmanse. Vot Delshilla Bastienne, vot LDS, no turning back, annou ansanm fer Perseverance pli zoli. Lo semen pozitivite avek LDS. Zabitan Perseverance, si zot regard tou lotour zot, zot pou vwar ladiferans ki mwan, Delshilla Bastienne, mon'n anmennen dan distrik Perseverance. Tou sa ki zot ti demande, mon'n fer li. Alor, vot pour mwan, Delshilla Bastienne, konman zot MNA, ansanm avek zot, nou pou fer Perseverance pli for e pli zoli. Fer Sesel pli for, fer Sesel pli zoli, met tou nou zefor, fer Sesel pli for, pli zoli. Ou ti pe swiv progranm an faver Delshilla Andrine Bastienne, kandida LDS. Prosen progranm i sorti kot Sheila Michel-Anne Radegonde pour parti SUM. SUM, Seychelles United Movement. Annou leve, annou debout, nou pei bezwen nouvo lavwa. Zot in fer ase lamizer koze, me nou, nou dir Mako ki kapab rod solisyon. Nou bann zenn, nou anvi sanzman. Nou anvi en lavenir ki briye parey soley bomaten. Sesel nou'n pare, nou pou met Mako dan State House san regre. Zabitan Perseverance, mon apel Sheila Radegonde, mon en zabitan Perseverance, mon en manman. Mon pe debout konman en kandida pour SUM pour Perseverance. Mon rezon ki mon'n vin la, se pandan sa 5 an ki mon Perseverance, mon pa'n vwar nanryen ki'n bouze. Mwan, mon pe dir zot, fer mon konfyans, donn mwan zot konfyans. E mwan, mon a donn zot mon kouraz, mon ava travay pour zot. Mon Sheila Radegonde, mon en zabitan Perseverance. Pandan sa 5 an ki mon'n la Perseverance, i annan bokou ki mon'n war konsernan zenn, drog, marmay ek delenkan. Nou marmay, nou devret ankadre zot, nou bann zenn. Donn zot bann bezwen neseser. Donn mwan sa vot, fer mwan sa konfyans, e mon a fer sir ki nou ava annan bann keksoz ki pou fer nou bann zenn devlope e amelyor lo zot lavi. Bann manman ki annan zot zanfan, lavi ser, mon kapab konpran zot akoz mwan osi mon en manman. Si zot donn mwan zot sipor, e mwan mon a donn zot mon kouraz, mon fer sir ki mon a travay pour fer Perseverance ariv kot nou anvi arive. Zabitan Perseverance, annou vot pour Sheila Radegonde, pour en sanzman pour Perseverance, en fanm for ki pou anmenn Perseverance pli devan. Bann manman Perseverance, mwan osi mon en manman, nou'n elekte en dimoun dan Perseverance pour soulaz nou, bann manman Perseverance. Oli li, pandan sa 5 an, ki'n fer pour zot? Elekte mwan, Sheila Radegonde, e mon a fer en diferans. Lazenes, oli nou lazenes ozordi? Nou pa pe war zot. Nou annan tro bokou fleo dan nou sosyete. Nou bann zenn eparpiye partou. Elekte mwan, Sheila Radegonde, e mon a fer en diferans pour nou bann zenn. Nou bezwen kantite keksoz pour nou bann zenn. Lontan dan bann distrik, ti annan tou sort kalite rekreasyonnel pour zanfan. Oli? Oli nou bann vyeyar? Nou annan vyeyar la ater ki annan en ta talan. Ki zot pe fer avek? Elekte mwan, e mon ava fer Perseverance retourn parey nou ti ete avan. Zabitan Perseverance, dan sa 5 an nou ti vot pour en madanm. Sa madanm ti promet nou ki i pou pas kot nou, e i pou repas kot nou pour vin vwar nou, pour rezoud en pe nou problenm. Oli li? Nou pa'n war li. Apre sa, apre la nou war li in aparet ankor. I pe vin demann nou ankor 5 an. Eski zot, zot in pare pour donn li ankor 5 an? Donn mwan, Sheila Radegonde, sa vot e mon a montre sa madanm ki mannyer nou travay. Tou dimoun Perseverance, annou vot pour Sheila Radegonde. Zabitan Perseverance, nou ti ganny promet en klinik 5 an pase. 5 an in pase e nou pa ankor zanmen war klinik. Si zot elekte mwan, Sheila Radegonde, mon pou fer sir ki mon travay drwat an kolaborasyon avek Minister Lasante pour fer sir ki nou osi nou ganny en klinik ki a deservi Perseverance 1 ek Perseverance 2. Zabitan Perseverance, vot Sheila, annou fer li konfyans, SUM Sesel. Zabitan Perseverance, vot pour Sheila pour sa eleksyon. Bann zabitan Perseverance, mon demann zot pour vot pour mwan, Sheila Radegonde, met konfyans dan mwan. Vot Sheila, vot SUM. SUM, Seychelles United Movement. Annou leve, annou debout, nou pei bezwen nouvo lavwa. Zot in fer ase lamizer koze, me nou, nou dir Marco ki kapab rod solisyon. Nou bann zenn, nou anvi sanzman, nou anvi en lavenir ki briye parey soley bomaten. Sesel nou'n pare, nou pou met Marco dan State House san regre. Ou ti pe swiv progranm an faver Sheila Michel-Anne Radegonde pour parti SUM. Sa ti progranm an faver bann kandida ki pe debout pour distrik Perseverance. Tou pwennvi ki'n ganny eksprimen dan bann progranm i pwennvi sa parti politik oubyen sa kandida li menm, e pa neseserman lopinyon SBC. Demen nou pou prezant ou progranm politik an faver bann kandida ki pe debout pour distrik Plaisance e Pointe Larue.